Kulumak lishabile silika kwa Jesucristo hoist ibaon San Juan. Tohanak ebla judi ke ischap ke chikspek resh kutinkil chirish kuti Jesus kischere. Napa di chabil panuho linike chal krikim ni chukwabe shlahin kot chero par kwa reban iterahwi in kutinkil chipek Kecha ok ebla judi Inkata takuti chipek ban hunak chabil banom krikim banak shamajekwalios ut ustachalkuinkat nakake apip chokyos kischele Jesus re. Mainka tabit si bambil sale chakrap lain shinkenak yosef Kuinash keep chokyos ikekuluk reli ratin lios utinka narur sachpash kwankili santilhu aut nak chikpish lain likin santo bresili chukwabe utkish taklachak sa ruchichor liketienak nin majekwarios spanak shinkie ralalin lios kuinka nin panush kangelin chukwa minepa abanan kuinin panu ustainkani kinepa lain Papa umak lik angel ling panu. Chihokan te keretal utenau chihunakwa nak lichukwabe kwang wikin utlain kwangking rikin lichukwabe. Tohanak ke ischal kuchik chapal apan de Jesus ki edilik roe ko ok kuchik kumpakal di lima Jordan salina akhir ki kupsin ku iha la Juan sastik la khik ut ki kanak aran na balep ke kulak riki. La Juan ma khonsh nimal etalil spanu apan chishonelish yom la Juan chirish likuin qain an saqal kyal ut na balep ke papang kreli Jesus aran Ratin likakwa Masuk mesane kwa pinsa
Mikire karavane makonma Orisi sali koki sali kama Echape kukasape lishapiwa Orisi sali